Then aniŋ ŋa humanitarian jiibee, humanitarian kayitoo jiibee, aniŋ protection spéciale jiibee, aniŋ casier spéciale. Ŋa a loŋ ne ko casier spéciale ate documentoo sanji 2 kayitoo le mu. Humanitarian sanji 2 kayitoo le mu. Protection spéciale sanji 2 kayitoo le mu. Ɲiŋ protection spéciale ɲiŋ fula le be keeriŋ. Doo bi jee to i ka a fo meŋ ko article 19, doo bi jee to i ka a fo meŋ ko article 32. Article 19 wo mu kayitoo le ti meŋ ye a loŋ ko ite ye a soto Questura le to straight. Bari janniŋ i ye a soto, i ye asylumoo ɲiŋ ke le, i ye article 32 le ɲiniŋ, i ye i bali wo la, wo le mu i ye asylumoo ke, i la asylumoo maŋ succeed noo, then therefore i naata i bali i taata court la, court ye i reject, then therefore decreto kuuturoo ɲiŋ naata tumoo meŋ na i ye applicationoo ke, i naata ɲiŋ protection spéciale soto, meŋ keta article 19 ti. Article 32, niŋ a tara i naata jaŋ to i ye asylumoo ke, i taata asylumoo la, commissioner ye kayitoo dii i la jee to, sanji 2 kayitoo dii i la protection spéciale, wo mu article 32 le ti. Niŋ a tara fanaŋ ko a ye i bali wo commission ɲiŋ na, i taata i ye appealoo ke territorial court, then territorial court ɲiŋ a ye sanji 2 kayitoo dii i la, then wo sanji 2 kayitoo ɲiŋ fanaŋ humanitarian, wo mu article 32 le ti. Now, i ye ɲiŋ article 32 soto. Nuŋ to, janniŋ Salvini la decreto ɲiŋ ye naa 2018 maafaŋ na ka taa 2019, humanitarian le be jee to aniŋ casier spéciale. I ye humanitarian bondi, i ye a ke casier spéciale ti. I naata casier spéciale bondi, i ye a ke protection spéciale ti. Bari hani saayiŋ teŋ a si ke noo moo doolu be jee to, casier spéciale be tara la i buloo kono le, because kabiriŋ i ye a soto, i maŋ a taa ka a convert ka a ke dookuu kayitoo ti, waranta i maŋ a convert i ka a renew le waatoo waatindi. Wo casier spéciale, saayiŋ niŋ i ye a renew doroŋ, then therefore i te casier spéciale murundi la i ma, i be meŋ dii la i la, wo le mu protection spéciale ti. Bari a be tara la article 32 le koto, bayiri i ye a soto tribunal le, waranta i la commission to. This is very important. Then ɲiŋ kayitoolu ɲinnu niŋ i be ite buloo kono, i bi taa Gambia kono, i ɲanta a loŋ na le ko, wolu mu kayitaalu ti meŋ ye a loŋ ko, i si taa noo Gambia bankoo kaŋ ne direct. I si flyoo taa noo jaŋ to le Rome, waranta Malpensa Silvio Berlusconi's International Airport, i ye taa Casablanca. From Casablanca i taa Gambia kono straight, i si wo ke noo le. Ate niŋ wo doolu fatata le. I si wo ke noo le niŋ ɲiŋ kayitoolu be i buloo kono. But let us be careful. Niŋ a tara ko protection spéciale le be i bulu, meŋ ye a loŋ ko i ye i bali commission na, tribunal fanaŋ ye i bali, i taata i ye decreto kuuturoo ɲiniŋ apply. Then i ɲanta i hakkiloo tu la le, kayitoo doolu bi jee to i si taa noo i la bankoo kaŋ ne straight. Bari doolu bi jee to i ɲanta a loŋ na le ko i la story foloo i ye muŋ ne dii for security reason, puru ka a je ko, ok, n na story ɲiŋ ŋa meŋ dii first time nuŋ commission to. Ok, m batu ŋa taa jii Dakar, ŋa boosoo taa, ŋa taa Gambia bankoo kaŋ. I ɲanta ɲiŋ loŋ na la wo tuta ite le bulu jee to. Waranta i ye i la lawyer consult wo la. So, wo is very, moo ɲanta i hakkiloo tu la jee to baake le. Niŋ a naata ɲiŋ article 19 o ɲiŋ na, moo ɲanta i hakkiloo tu la wo to baake le puru niŋ i bi taa direct ali la bankoo ɲiŋ kaŋ. Because niŋ wo te hani a tara ko ali la bankoo la passport le be i bulu, i si problemoo domandiŋ soto noo le. Bari protection spéciale, definitely, humanitarian casier spéciale, i si taa noo i la bankoo kaŋ ne, there is no problem. But comme ça ŋa a fo ɲaameŋ, i be i hakkiloo le tu la, bayiri ite article 19, i ye wo le apply nuŋ, wo article 19, kabiriŋ i ye wo apply timeoo meŋ na, then a koleyaata i ma baake le puru i ye taa i la bankoo kaŋ. Meŋ be keeriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, i be a jiibee la le ko i ye story meŋ dii, wo story ɲiŋ fo duŋ i si taa noo i la bankoo kaŋ ne directly fo i te taa noo. Bari wo kayitoolu muumeo bee, i ka i la bankoo la passport, i ka wo le soto jee to. A maŋ jari visa kuu la wo kayitoo ɲiŋ na kuwo to. I hope we understand that.